11 чыл школада пірдее пілдіртпин ирт парыбысты. Кичее ле іҷе-пабалар оолах-хызыҷахтарын 1 сентябрьға читініп апарғаннар, парта кистіне одырт салғаннар. Анаң пеер оларның палаларына 16 муңҷа урок иртіріл парған, 10 муңҷа саң сыңыраан. Амды сағыссырас чох олған тузы соонда халды. Ағбандағы 26 школаның, ідӧк сын киртіністіг христианнар паза хакас гимназияларының ӱгренҷілері, 1048 оол-хыс ӱгредіг пірігізінең анымҷохтазып, улуғ чолға кірібісті. Пу чыл хызым тоосча 11 класс. Кӧңнім чахсы, пускай хызым чахсы институтсар кіріп алзын. Чолы прай чахсы ползын, чуртас. Улуғ чолға ӱдесчебіс. Ну, кӧмес, ниме, чӱрекке ниме пілдірче, но нормально. Школа тоосчатханнар пайрамға кибірлі республикадағы драма театры алнында чыылысчалар. Мынаң сығара оларның чолы Ағбандағы оркестр соонҷа Сойан стадионзар салылча. Иң алнында парчалар школаны иң артых тоосхан, саңай ла пистерге ӱгренген чииттер. Оларның санында пастағы школаның ӱгренҷізі Марина Боргоякова. Ол ӱгредігдегі чалтырама чидіглері ӱчӱн алтын ікі медальға турысты. Пастағызы федеральный синніг, ікінҷізі Хакасияның алтын ізенізі медаль. Ікінҷі хызым пу, пастағы школаны тоосча пу чыл. Хомай тооспинча, пастағы хыстарыбыс алтын медальға тоосхан. Мынызы анаң халбинча. Аннаңар ӱгретчебіс, ол позы кӱстенген, позы матап пу киректерге айғасты, ӱгренізінге. Анзынға чолын азых ползын тіп, піс аны алғап парчабыс. Оол-хыстар хус палалары чіли ханаттарын тыытып алып, уядаң сығара учуғарға тимненчелер. Оларның алнында наа таныс нимес чол. Ол тӱс, пирік чох ползын, прай сағыс пӧгіннер чуртаста толзын, алғаан город пазы Николай Булгакин. Ағаа хозылғаннар ідӧк городтағы чайаачы олғаннар ӧмелері, байкерлер паза акробаттар. Ӱгретчілер дее ӱгренҷілеріне чапсых сыйых тимнеп салтырлар. Олар нинҷе-де сарынны пос оңдайынҷа идіп толдыр пиргеннер. Пайрамнығ чыылығ соонда тигірзер ах ӧңніг голубьтарны позыдыбысханнар. Анаң полған на школада оол-хыстарға аттестаттар читірілгеннер.